Alright, גיימיר אנהייבן די משנה. המשכיר בית לחבירו, א מענטש פארדינגט א הויז פאר זיין חבר. So, זאגט די משנה אז המשכיר חייב בדלת, בנגר, במנעל, א משכיר, די משכיר דארף צושטעלן די טיר, ער קען אים נישט לאזן דארט מיט קיין ליידיגע לאך, ער דארף אויך צושטעלן די locks, ובכל דבר שמעשה אומן, anything וואס דארף האבן א professional זאל עס install ן, דאס דארף אלע, דאס איז אלעס included ווען איך דינג א הויז איז דאס included אין דעם. אבל דבר שאינו מעשה אומן, anything וואס איז נישט, דארף נישט קיין professionals צו טון, מען קען עס אליינס טון, דאס דארף איך נישט צושטעלן, די tenant דארף דאס טון. השוכר עושהו, די tenant טוט עס. הזבל שבעל הבית, יעצט גיימיר זעהן ווען exactly די הלכה איז געזאגט געווארן, but אמאליגע צייטן, איך מיין ווען מענטשן האבן פעלדער use ט מען פאר fertilizer די זבל פון בהמות, so די זבל וואס זאמעלט זיך אן אין די חצר, מיר זעהן אין וועלכע case, דאס געהערט פאר די בעל הבית, ואין לשוכר אלא היוצא מן התנור ומן הכיריים בלבד. די tenant קען נאר use ן דאס וואס קומט ארויס פון די תנור מיט די כיריים, די זבל. תנו רבנן, גיי איך ברענגען א ברייתא וואס איז מפרש די משנה, המשכיר בית לחבירו, א מענטש פארדינגט זיין הויז פאר זיין חבר, משכיר חייב לו להעמיד דלתות, ער דארף אים צושטעלן טירן, אזוי ווי זיי האבן גערעדט ער קען אים נישט לאזן וואוינען אין די הויז אן קיין טירן, לפתוח לו חלונות, אויב ס'איז א טונקעלע הויז דארף ער עפענען windows, לחזק לו תקרה, ער דארף זיכער מאכן אז די דאך איז okay, רש"י זאגט אויב ס'איז געווארן ווערעמיג דארף ער צושטעלן נייע beams פאר די דאך, לסמוך לו קורה, אויב די שטייעדיגע beams האט זיך איינס צובראכן דארף ער זיכער מאכן אז ער לייגט אריין נייע, אבער שוכר חייב לעשות לו סולם, אויב די שוכר וויל אנקומען אין די attic מוז ער אליינס מאכן די לייטער, איך דארף אים עס נישט צושטעלן, לעשות לו מעקה, אויב ער וויל use ן די דאך דארף ער זיך אליינס מאכן א מעקה, לעשות לו מרזב צו מאכן א gutter פאר די דאך. רש"י מסביר אזוי ווי היינט אז זיי האבן געהאט שיפע דעכער, זיי האבן נישט געוואלט די וואסער זאל אראפקומען right ביי די דאך, האט מען געמאכט עפעס אזא gutter עס זאל ארויסקומען, דאס דארף די שוכר די tenant צושטעלן, און אויך להטיח את גגו איבערצופרישן די דאך, נאכאמאל לייגן tar אויף די דאך, דאס דארף אויך די tenant מאכן. בעו מיניה מרב ששת, מזוזה על מי? ווער דארף צושטעלן מזוזות? פרעגט די גמרא וואס? מזוזה? דאס איז דיין שאלה? הא אמר רב משרשיא מזוזות חובת הדור היא, און רש"י ברענגט אז אין מנחות שטייט אין די גמרא ביתך, לערנט מען ארויס דרך ביאתך, דער וואס גייט אריין אין די טיר און גייט ארויס, ער דארף צושטעלן די מזוזות, סאו וואס האסט מיר דא א שמועס אז דארפסט צושטעלן מזוזות? ס'איז דאך פשוט אז דער וואס וואוינט דארטן דארף צושטעלן מזוזות, אלא מאי, מקום מזוזה על מי, די מקום מזוזה, ווער דארף צושטעלן די מקום פון די מזוזה? אמאליגע צייטן, so, אמאליגע צייטן, מען קען עס נאך אלץ זען אין ארץ ישראל, ס'איז דא נאך אלץ פלעצער, יוראפ איז דא אזענע פלעצער וואס מען האט געלייגט די מזוזה אין די טיר, נישט אינדרויסן אזוי ווי אונז לייגן א שיידל, מען האט אריינגע, מען האט גע hollow ט אין די האלץ אדער אין די שטיין, יעצט דאס איז א מעשה אומן technically ווייל מען דארף עס מאכן שיין און מען דארף מאכן אזא שיינע slit אריין צו לייגן די מזוזה, so דאס, ווער דארף דאס טון? דאס איז די question. אמר רב ששת, תניתוה דבר שאין מעשה אומן השוכר עושהו, והאי נמי לאו מעשה אומן הוא, אפשר הוא בגיפסא דקני. גמרא זאגט א אינטערעסאנטע סברא, גמרא זאגט אזוי, ביסט גערעכט אז דאס איז אפשר א מעשה אומן, אבער וויבאלד ס'איז דא א אנדערע וועג צו לייגן א מזוזה, דו מוזט דאך נישט האבן professional שיין אריינגעקראצט אין די שטיין, קענסט דאך גיין אין די ספרים store און קויפן א שיידל אזוי ווי אונז קויפן מיר, so מ'קענסט עס לייגן, ממילא דארף די משכיר דיך נישט צושטעלן, אז דו ווילסט א לאך קענסטו עס מאכן, אבער ער דארף דיך נישט צושטעלן because there is another way to do it, א easier way. שוין. תנו רבנן, המשכיר בית לחבירו, דאס איז די הלכה פון מזוזה, א מענטש פארדינגט א הויז פון זיין חבר, על השוכר לעשות לו מזוזה, דער שוכר דארף מאכן א מזוזה. וכשיוצא, ווען דער שוכר גייט ארויס, טייטש ווען דער tenant move ט ארויס פון די דירה, לא יטלנו בידו ויצא, זאל ער נישט מיטנעמען א מזוזה, מען טאר נישט מיטנעמען די מזוזה, מען דארף לאזן א מזוזה. ומנכרי אדער ובנכרי, ווען א גוי, יא. so למעשה זאגן זיי, איך מיין אז מען קען בעטן געלט ווען יענער move ט אריין, ווייל יענער וואלט געדארפט. יא, איך האב אויך מזוזות ליגן ערגעץ. ניין, דו מוזט עס לאזן דארטן שלמה. טארסט נישט אראפנעמען אויף אידן. ובנכרי, אויב אויב א גוי גייט אריינ move ן דעמאלטס יא, נוטלו בידו ויוצא, דעמאלטס קען ער עס יא אראפנעמען. למעשה באחד שנטלו בידו, עס איז געווען א מענטש וואס האט עס יא אראפגענומען ווען ער האט ארויסגע move ט, ויצא, און למעשה וקבר אשתו ושני בניו, ער האט ליידער באגראבן זיין ווייב מיט צוויי קינדער, זייער זייער שארפע גמרא. ווייסט וואס די. ס'קען זיין די געדאנק איז אז דו נעמסט אראפ א שמירה פון א הויז, נעמט מען אראפ די שמירה פון דיר. מעשה, סאו די גמרא האט אבער א פראבלעם, מעשה לסתור? כ'פארשטיי נישט. דו האסט יעצט געענדיגט די ברייתא זאגן אז ביי א נכרי מעג מען יא אראפנעמען, זאגסטו א מענטש האט אראפגענומען און זיינע קינדער זענען געשטארבן, זאגט די גמרא ניין ס'גייט פארשטייט זיך ארויף אויף די רישא אז א מענטש וואס א איד א אידישער tenant איז געבליבן א איד קומט אריין אין די דירה דעמאלטס מעגסטו נישט אראפנעמען דעם מזוזות און ס'איז געווען א מענטש האט יא אראפגענומען און ליידער איז עפעס געשען. okay. גייען מיר אריין אין די צווייטע חלק פון די משנה, די משנה האט געזאגט אזוי, הזבל של בעל הבית, ואין לשוכר אלא היוצא מן התנור מן הכיריים בלבד. די fertilizer, ס'טייטש דאס וואס בהמות לאזן אראפ אין די חצר, דאס געהערט פאר די בעל הבית. די שוכר קען נישט האבן fertilizer פון די הויז נאר וואס קומט ארויס פון זיין אויוון וואס ער use ט. Now די question איז במאי עסקינן? זיי מיר מסביר פונקטליך וואס דו רעדסט דא. פארוואס פארוואס געהערט די זאכן פאר די בעל הבית? אילימא בחצר דאגר ליה לשוכר ותורי דשוכר, אמאי של בעל הבית? אויב מען רעדט אז א מענטש דינגט א הויז און ער דינגט אויך די חצר ארום די הויז און ער האט קיען דארטן איז פארשטייט זיך אז וואס זיין קי לאזט אראפ אין די חצר וואס ער האט געדינגען גייט פאר אים ס'גייט נישט פאר די באלעבאס so אלא בחצר דלא אגירא לשוכר ותורי דמשכיר אלא מאי רעדט מען אז ער האט געדינגען נאר א הויז און די חצר איז געבליבן פאר די באלעבאס און דער בעל הבית האט אויך קיען דארטן. פרעגט די גמרא, דאס איז פשיטא, דאס דארף איך נישט קיין משנה צו לאזן הערן אז איינער דינגט א הויז און די חצר אינדרויסן בלייבט פאר די בעל הבית און דער בעל הבית האט קיען דארטן אז די זבל בלייבט זיינס, דאס איז דאך אויך נישט קיין חידוש לא צריכא בחצר דמשכיר ותורי דאתי מעלמא, ס'טייטש אזוי, א מענטש דינגט א הויז און ס'האט אזא courtyard אין די front, ער האט אים נישט פארדינגען די courtyard, נאר די הויז, און זיי walk ן דורך דורך קיען, זיי לאזן אראפ, so מען קען עס use ן פאר fertilizer, וואלט איך געוואלט מיינען אז דער מענטש וואס וואוינט אין די הויז, וויבאלד ער האט געדינגען די הויז האט ער א רעכט צו נעמען אלע fertilizer וואס פאלט אין front, ניין, די fertilizer בלייבט פאר די מענטש וואס own ט די חצר. קמי בה. זאגט די גמרא מסייע ליה רבי יוסי בר חנינא, מען גייט גיין דא מיט רבי יוסי בר חנינא, דאמר רבי יוסי חנינא, חצרו של אדם קונה לו שלא מדעתו. וואס טייטש? אונז ווייס מיר אז ס'איז דא אזא זאך אז א מענטש'ס חצר איז קונה. יעצט דאס איז א חצר וואס איז ממש א שלא מדעתו, ווייל דער מענטש איז נישט דארטן צו צו זיין אין די חצר, די שוכר וואוינט אין די הויז וואס אין front איז דא א חצר. און מיט דעם אלעם, אז וויבאלד ס'איז די חצר פון די משכיר, איז די חצר קונה אלעס וואס פאלט אריין, און גללים, די זאכן וואס די בהמה לאזט אראפ, איז אויך א זאך וואס די זיין חצר איז קונה. So יעצט גייט מען האבן אפאר קשיות וואס די גמרא גייט try ען צו attack ן די יסוד פון חצרו של אדם קונה לו, די חצר פון א מענטש איז קונה שלא מדעתו. מיתיבי. אם אמר, אויב א מענטש איז מודיע כל מציאות שיבוא לתוכו היום תקנה לי חצרי. א מענטש רופט אויס און האט א voice note, אלעס וואס פאלט אריין אין מיין חצר, אלע מציאות אין מיין חצר וואס פאלט אריין היינט איז מיינס. זאגט די ברייתא לא אמר כלום האט ער גארנישט געזאגט, ס'העלפט נישט דיין זאגאכץ. ואם איתא פרעגט גמרא להא דאמר רבי יוסי בר חנינא חצרו של אדם קונה שלא מדעתו, אויב א חצר פון א מענטש איז קונה אפילו שלא מדעתו, אמאי לא אמר כלום, פארוואס האט ער גארנישט געזאגט, האט ער דאך געזאגט, און אפילו ער זאגט נישט, די חצר דארף קונה זיין. So דאס איז די ערשטע קשיא, ענטפערט די גמרא, הכא במאי עסקינן בחצר שאינה משתמרת, די גמרא האבן מיר שוין געהאט, און ס'איז דא עטליכע מאל אין שס, די גאנצע געדאנק אז א חצר קען קונה זיין איז נאר ווען די חצר איז protected, אז די חצר איז נישט protected איז נישט קיין magic אז סתם ס'פאלט אראפ איז עס קונה, נאר וויבאלד אז עפעס פאלט אריין דארטן איז עס protected, מיינט עס כאילו ס'ווערט גע watch ט פאר מיר, אפילו איך טראכט נישט דערפון און איך בין נישט דארטן עס צו watch ן, נאר די חצר watch ט עס איז עס קונה. So די רישא פון די ברייתא, וואס די ברייתא זאגט אז אפילו איך האב מודיע געווען אז אלעס וואס גייט אריינפאלן אין מיין חצר איז איז מיינס, ארבעט נישט, רעדט מען פון א חצר וואס איז נישט qualified פאר די הלכה. פרעגט די גמרא, די פראבלעם איז אי הכי אימא סיפא, די סיפא פון די ברייתא זאגט אזוי, יצא לו שם מציאה בעיר, אויב די גאנצע שטאט רעדט אז ס'איז דא א מציאה אין מיין חצר, רש"י זאגט אז למשל ס'איז ארויסגעקומען צו לויפן פון די וואלד א הערש, און די פיס האט זיך צובראכן אין מיין חצר, און די גאנצע גאס רעדט אז כ'האב מורא'דיגע גוטע מזל אז כ'וועל האבן צו עסן שבועות א הערש, ס'איז מיר אריינגעפאלן אין מיין חצר, דעמאלטס ארבעט עס יא. So נאכאמאל, אויב די רישא איז אויב איך האב מודיע געווען ארבעט עס נישט, און אונז האבן איינגעזעצט רעדט זיך בחצר שאינה משתמרת, די פראבלעם איז וואס געשעט אין די סיפא, וועגן די גאס רעדט אז די הערש איז געבליבן ביי מיר, די מציאה איז געבליבן אין מיין דאס, דבריו קיימין, פארוואס ארבעט עס יא? ואי בחצר שאינה משתמרת, כי יצא לו שם מציאה בעיר, מאי הוי, וואס טוישט עס די מציאות, וואס טוישט עס די הלכה? כיוון דיצא, ענטפערט די גמרא, כיוון דיצא לו שם מציאה בעיר מיבדל בדילי איניש מיניה והוה ליה כחצר המשתמרת, meaning to say, די reason פארוואס א חצר שאינה משתמרת איז נישט קונה האבן אונז גערעדט וועגן ס' watch ט ס'ווערט נישט גע watch ט פאר מיר anybody can come take it ס'איז נישט אפגעהיטן אבער אז די גאנצע שטאט רעדט אז די הערש איז געקומען אין מיין חצר אפילו ס'איז נישט דא קיין gate ארום עס און אפילו מ'קען עס נעמען יעדער איינער ווייסט שוין אז די הערש גייט זיין מיינס און מילא וועגן דעם גייט עס קיינער נישט נעמען, און מילא קומט אויס לגבי די הערש הייסט עס שוין א חצר המשתמר. So דאס איז די ברייתא נאכאמאל, א חצר וואס בעצם האט נישט קיין הלכה פון א חצר וואס איז נישט ס'איז נישט gated. ארבעט נישט, אפילו איך קען זאגן ביז איבערמארגן אז ס'גייט קונה זיין פאר מיר, דאס זאגט די ברייתא אין די ערשטע ליין, צווייטע ליין איז, אבער אויב די גאנצע שטאט ווייסט אז עפעס איז אריינגעפאלן דארטן, גייט עס קיינער נישט נעמען איז עס שוין מיינס. סאו אונז בלייבן מיר ווייטער מיט רבי יוסי בר חנינא, לאמיר פרעגן נאך א קשיא אויף רבי יוסי בר חנינא, מיתיבי. זבל היוצא מן התנור מן הכיריים, סאו איך האב א ברייתא, וואס די ברייתא זעט אויס איז מפרש די משנה, ס'גייט מיט די זעלבע מין lines פון די משנה, זאגט אזוי, א מענטש דינגט א דירה, איז זבל היוצא מן התנור מן הכיריים, any שמוץ וואס קומט ארויס, די אש וואס קומט ארויס פון די ovens, דאס גייט פאר די tenant, והקולט מן האויר, anything וואס ער כאפט פון די לופט, הרי שלו. דאס געהערט פאר די שוכר, וואס מיינט ער כאפט פון די לופט? ער ווייסט אז בהמות גייען דא דורך, און ער ווייסט אויך די הלכה פון די משנה אז די חצר געהערט פאר די בעל הבית, איז ער וויל דאך אבער האבן די fertilizer, גרייט ער אן אזענע כלים אין די זייט פון די פון זיין courtyard, אזוי any בהמה וואס walk ט דורך פאלט אריין די גללים ביי אים אין כלי, וואס דעמאלטס ער איז עס קולט מן האויר, ער כאפט עס פון די לופט, סאו אנשטאט ס'זאל אראפפאלן אויף די floor פון די חצר פאלט עס אריין אין זיין כלי, און אזוי איז ער עס קונה, און די ברייתא זאגט אז ס'ארבעט. אבער ושברפת שבחצר של בעל הבית, די פראבלעם איז, סאו עד כאן די ברייתא וואס זעט אויס אלעס שטימט, סאו נאכאמאל, אונז try מיר דא צו question ען די הלכה פון רבי יוסי בר חנינא אז א חצר פון א מענטש איז קונה אפילו שלא מדעתו. זאגט די גמרא ואם איתא אויב ס'אמת די הלכה פון רבי יוסי בר חנינא דאמר חצר של אדם קונה לו שלא מדעתו, די פראבלעם איז ווען די בהמה לאזט אראפ און ס'פאלט אריין אין די כלי, קולט מאויר אמאי הרי שלו, פארוואס איז עס זיינס, אויר חצרו הוא, די לופט פון מיין חצר איז דאך אויך מיין חצר, סאו די בעל הבית פון די דירה זאל קונה זיין די גללים אפילו ס'ליגט אין דיין כלי, וויבאלד ווען ס'איז אראפגעפאלן איז עס געווען אין די לופט, די לופט איז פון מיין חצר, איז אויב די חצר איז קונה שלא מדעתו דארף די לופט פון די חצר אויך קונה זיין שלא מדעתו, מילא דארף דיין מורא'דיגע עצה פון לייגן א כלי נישט העלפן. סאו גיימיר אונז האבן צוויי תירוצים. אביי זאגט במדביק כלי בשולי פרה, מ'רעדט טאקע אז ער לייגט כלים גלייך ביי די בהמות, ס'איז נישטא קיין לופט. כ'ווייס נישט פונקטליך וואס איז די מציאות ווייל מ'רעדט נישט פון זיינע בהמות, but ער מאכט אויף אזא סיסטעם אז ס'פאלט אריין די כלי איז ממש לעבן די בהמה, ממילא איז עס נישט אין די לופט. סאו basically אביי זאגט האסט מיך גע corner ט, ס'איז א גוטע קשיא, מ'מוז טאקע רעדן אז ס'איז נישטא קיין לופט. רבא זאגט ניין, אויר שאין סופו לנוח לאו כמונח דמיא, דאס טייטש אזוי. וואס איז די קאנסעפט אז לופט איז א part פון די חצר? וועגן אויב עפעס פאלט אריין אין די לופט און eventually it's gonna hit די floor, די rock bottom, און די floor איז דאך מיינס, איז דאך די לופט, איז עס שוין געקינין געווען א מינוט פארדעם. אבער די גללים ווען ס'פאלט אראפ גייט דאך אריינפאלן אין מיין אין די שוכר'ס כלי. סאו קומט אויס ס'גייט קיינמאל נישט אראפפאלן אין די חצר אויף די floor, ממילא איז די לופט כאילו די לופט פון די כלי און ממילא פאלט עס נישט אריין די לופט פון די בעל החצר. פרעגט די גמרא, דא ביסטו ביסט אזוי געבליבן א רבי, עס איז זייער simple די הלכה, אז די גאנצע הלכה פון לופט האט נאר אויב ס'גייט אראפפאלן, און אויב ס'גייט נישט אראפפאלן אין מיין חצר איז די לופט נישט קונה, ס'איז זייער א simple הלכה, די פראבלעם איז, אונז ווייס מיר, רבא האט אן איבעיא, וואס טוט זיך, זרק ארנקי בפתח זה, ויצתה בפתח זה. א מענטש ווארפט דורך, און לאמיר זאגן א מענטש וויל מפקיר זיין, אדער אין מסכת שבת אויך דא די הלכה לגבי אנדערע הלכות, א מענטש שטייט די זייט פון די חצר, ער ווארפט עפעס איבער, די חצר, און ס'פליט ארויס פון די אנדערע זייט. שאלה איז צו די אויר האט קונה געווען, מיין אויר האט געכאפט די זאך אדער נישט. האט אן איבעיא. וואס איז זיין איבעיא? זיין איבעיא איז, זאגט ער, מהו אויר שאין סופו לנוח כמונח דמיא, או לא כמונח דמיא. סאו, איך זעה אז רבא האט געהאט אזא שאלה צו לופט וואס גייט נישט hit ן די floor, צו ס'האט א הלכה ווי לופט אדער נישט. וואס ביי די כלי ביסטו אזוי פשוט אז די חצר'ס לופט הייסט נישט קיין לופט וויבאלד מיין כלי איז דארטן. נאר נאכאמאל, ביי רבא האסט דיך יעצט געענ. רבא'ס מהלך ביי די ביי די גללים איז אז וויבאלד אז די בהמה מאכט און ס'גייט אריינפאלן אין מיין כלי האט עס גארנישט צו טון מיט די אויר פון די חצר, פארוואס? וויבאלד ס'גייט אריינפאלן אין די כלי ווערט עס כאילו די אויר פון די כלי. און דא האסטו מיר געהאט א שאלה, רבא איז נישט געווען זיכער אין די הלכה פון אויר צו ס'האט מיט וואס ס'גייט אראפפאלן צו נישט. זאגט גמרא כ'פארשטיי נישט וואס דו ווילסט, ס'איז בכלל נישט דומה די צוויי מעשות. התם לא מיפסק ולא מידי, הכא מיפסק כלי, הכא מיפסק כלי, ס'טייטש אזוי, זיין שאלה איז, זיין איבעיא ביי מציאה ביי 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 די בערזל איז אזוי, א מענטש נעמט א זאך, ער ווארפט עס דורך די חצר, סאו it's not gonna, ס'גייט גארנישט האבן מיט די floor, די שאלה איז צו לופט ווען ס'גייט נישט land ן אין ערגעץ, צו ס'האט א כח פון לופט, צו ס'האט נישט קיין כח פון א חצר קונה צו זיין. מיין שאלה, מה שאין כן די הלכה ביי די בהמה וואס מאכט, ס'גייט land ן, ס' land ט דאך אין מיין כלי. נישט פשט אז ס'פליט דורך די אויר פון די חצר און ס' land ט נישט אין ערגעץ און האסט א שאלה צו ס'איז קונה געווען. ס' land ט דירעקט אין מיין כלי. נו פארשטייט זיך קען דיין אויר נישט אוועקנעמען עפעס וואס גייט land ן אריין אין מיין חצר. סאו, אונז בלייבן מיר ביזדערווייל מיט די הלכה פון רבי יוסי בר חנינא, און ס'איז נישט קיין קשיא פון די ברייתא. די גמרא זאגט, די ברייתא האט דאך אבער נאך א line, די line איז אזוי, ושברפת. ושבחצר הרי אלו של בעל הבית. און דאס בעצם שטימט מיט אונזער משנה, אז anything וואס איז אין די חצר פון אין די חצר וואס די חצר האט מען נישט פארדינגען פאר די שוכר, בלייבט פאר די בעל הבית די משכיר. די פראבלעם איז אז די ברייתא זאגט צוויי cases, שברפת ושבחצר, וואס דארף מען האבן ביידע הלכות, תרתי אמר אביי הכי קאמר ושברפת ושבחצר הרי אלו של בעל הבית, מען רעדט אזוי, אביי זאגט מען רעדט פון א רפת, א רפת איז אזא אזוי ווי א שטאל, so מען רעדט פון א רפת און א חצר וואס נישט אין די זעלבע case ווי אונזער משנה, ס'טייטש אזוי, אונזער משנה האט מען גערעדט אז א שוכר האט געדינגען נאר א הויז און די גאנצע חידוש איז אז די אינדרויסן די courtyard פון די הויז איז געבליבן פאר די משכיר און אלע זבל גייט פאר די משכיר אפילו די שוכר וואוינט אין די הויז. אביי זאגט די ברייתא רעדט אז די חצר האט אויך די שוכר געדינגען נאר אין די חצר איז דא א שטאל. און איך וואלט געוואלט מיינען אז וויבאלד ער האט אים פארדינגען די חצר האט ער אים פארדינגען די שטאל אויך, קא משמע לן ניין ער האט אים פארדינגען נאר די הויז מיט די חצר. אפילו ס'איז דא אין די חצר א רפת האט ער נישט פארדינגען די רפת, דאס איז די חידוש, וועגן דעם זאגט די ברייתא שברפת שבחצר, ס'איז נישט צוויי זאכן א רפת מיט א חצר, ס'איז א רפת פון א חצר, וואס די חצר געהערט פאר די שוכר. לאמיר עס זען אינעווענדיג, אמר אביי. אמר אביי, הכי קאמר, שברפת שבחצר הרי של בעל הבית, אמר רב אשי זאת אומרת, המשכיר חצרות סתם לא השכיר רפת שבו, א מענטש וואס פארדינגט אין א חצר האט ער נישט פארדינגען די רפת אינעווענדיג, beautiful. גייען מיר אריין נאך א שאלה אויף רבי יוסי בר חנינא, נאכאמאל לאמיר געדענקן וואס רבי יוסי בר חנינא האט געזאגט, רבי יוסי בר חנינא האט געזאגט א חידוש, אז חצרו של אדם קונה לו שלא מדעתו, די חצר פון א מענטש איז קונה אפילו ער האט נישט קיין דעת, ער האלט נישט מיט וואס איז געשען דארטן, איז עס נאך אלץ קונה פאר אים. מיתיבי, יונה שובך ויונה עליה. א מענטש האט א bird house. ער גרייט אן א bird house אז זאלן קומען פייגלעך פון די וועלט, סתם פייגלעך, נישט וואס ער own ט, פייגלעך וואס פליען זאלן אריינקומען דארטן און מאכן א nest. אדער ס'איז געשען אויף איינעמ'ס דאך, ס'קומט אויף זיין דאך און ס'קומען פייגלעך און זיי מאכן א nest. יעצט ער own ט נישט די פייגלעך technically. ער own ט די bird house. so די bird house גייט זיין equivalent צו זיין חצר, און לאמיר זען וואס דא טוט זיך. די ברייתא זאגט אזוי, חייבת בשילוח, ער איז מחיוב צו מאכן שילוח הקן, ואסורות בגזל מפני דרכי שלום. מדרבנן, בעצם מן התורה אויב א מענטש נעמט די פייגלעך פון דארטן און פאשט עס די קינדער, איז פטור, ס'איז נישט זיינס. נאר די רבנן האבן געזאגט אז טו עס נישט וועגן וועסט אנהייבן צו fight ן, ער וועט זאגן ס'איז דאך סוף פסוק מיין bird house, so okay ס'איז אסור מגזל מפני דרכי שלום, די דרבנן'דיגע גזל. די פראבלעם איז ואם איתא להא דאמר רבי יוסי בר חנינא חצרו של אדם קונה לו שלא מדעתו, אויב די ס'אמת די הלכה פון רבי יוסי בר חנינא, קרא כאן כי יקרא פרט למזומן, דאס טייטש אזוי, ביי שילוח הקן איז דא א הלכה אז ס'מוז זיין א הפקר כדי צו קענען מאכן שילוח הקן, דו מוזט גיין אויף די גאס און עס טרעפן, אויב ס'איז אויב א מענטש own ט עס, דיין אייגענע פייגל מאכט א nest, איז נישטא קיין מצוה פון שילוח הקן, so אויב די שובך, meaning to say די bird house, איז אזוי ווי א חצר. און אויב אונז גייען מיט ר' יוסי חנינא אז חצר איז קונה, קומט אויס די second די bird לייגט אראפ די איי, בין איך דאך קונה די איי. אויב אזוי איז עס א מזומן, ס'איז שוין מיין אייער, איז נישט דא קיין מצוה פון שילוח הקן. so וויאזוי שטימט די ברייתא וואס די ברייתא זאגט אז איך האב א bird house און ס'קומט אריין א פייגל און לייגט אראפ א אייער אז איך מוז מאכן שילוח הקן, אבער ס'איז גזל מדרבנן, איך מוז דאך נישט מאכן קיין שילוח הקן, ס'איז דאך מיינס. ענטפערט די גמרא, אמר רבא ביצה ביציאת רובה הוא דאיחייב לה בשילוח ומקניא לא קניא עד דנפלה לחצירו. ס'טייטש אזוי, די אייער, ביסט גערעכט אז ווען די אייער וועט ארויסקומען אינגאנצן און ס'וועט אראפפאלן אויף די floor פון די bird house, ביסטו גערעכט אז די חצר וועט קונה זיין און דעמאלטס וועט עס שוין נישט זיין מחיוב שילוח הקן. דאס וואס די ברייתא זאגט אז וכי קתני, דאס וואס די ברייתא זאגט חייבת בשילוח, מקמי דתיפול לחצירו, ס'איז שוין ארויסגעקומען רוב פון די פייגל, אין יענע stage ווען רוב איז שוין ארויסגעקומען פון די פייגל, ס'איז נאכנישט אינגאנצן ארויסגעקומען האט דער חצר נישט קונה געווען, דעמאלטס ביסטו מחיוב שילוח הקן, דאס זאגט די ברייתא. די פראבלעם איז, זאגט די גמרא, ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע, האט מען געטראפן די פינף די whatever how long it takes, יענע stage, די פראבלעם איז, אי הכי אמאי אסירות משום גזל. וואס טייטש? פשטות ווי די גמרא פארשטייט ביז יעצט איז. די פייגל care ט קיינער נישט, meaning to say, ס'איז דאך א פייגל פון גאס, ס'איז דאך נישט דיין פייגל, so ס'קען נישט זיין אפילו, אזוי די גמרא אין הוה אמינא אזוי פארשטאנען, ס'קען נישט זיין אז די רבנן האבן אויף דעם געזאגט אז ס'איז אסור וועגן גזל דרבנן, ווייל ס'איז דאך נישט דיין פייגל, ס'איז מיין פייגל פונקט ווי ס'איז דיין פייגל. אלא מאי די גאנצע fight וואס קען זיין איז אויף די קינדער, און אויף דעם ארויף האט די ברייתא געזאגט אז ס'איז דא א דרבנן. די פראבלעם איז אויב דו רעדסט יעצט אין יענע stage ווען די איי איז נאך connected אביסל צו די פייגל, איז עס א part פון די פייגל, so אזוי ווי די פייגל איז נישט דא קיין גזל דרבנן איז די מאמע אויך נישט דא, איז די איי אויך נישט דא קיין גזל דרבנן, זאגט די גמרא okay לאמיך דאס טוישן אאמן, דאס טייטש, בעצם איז יא דא גזל דרבנן אויך אויף די פייגל. גמרא זאגט אז ווען א מענטש האט א בירד האוז, ס'קומט אריין א פייגל פון די וואלד דארטן, ס'איז נישט זיין פייגל, אבער קיינער וויל נישט זאלסט עס טאטשן, און א מענטש האט סמיכות דעת אויף די פייגל, אפילו ס'איז א ווילדע פייגל, רש"י זאגט ווייל ס'גייט צוריק קומען יעדע נאכט, אזוי איז טאקע די נעטשער, די פייגלעך קומען צוריק, זיי דרייען זיך, זיי ווערן קאמפארטעבל, סאו איך וויל עווענטשעלי נעמען די פייגל, סאו פליז טאטש עס נישט. סאו נאכאמאל וואס איז געווען ביז אהער, כ'האב א ברייתא, ברייתא זאגט אז א מענטש האט א בירד האוז, ס'קומט אריין א פייגל פון די וואלד, און ער לייגט דארטן איי, איז די הלכה אז מ'איז מחויב מיט שילוח הקן, און מ'טאר עס נישט נעמען וועגן גזל דרבנן, די קשיא איז געווען, איי חצר דאך קונה, זאל די בירד האוז קונה זיין, זאל מען נישט זיין מחויב מיט שילוח הקן, די תירוץ איז מ'רעדט פון א סטעידזש פארדעם, איי א סטעידזש פארדעם, פון די פון די אייער איז דאך נישט דא קיין גזל, ס'איז יא דא גזל ווייל אויף די מאמע אליינס איז אויך דא גזל מדרבנן ווייל יעדער איינער וויל האבן די פייגלעך אפילו ס'איז ווילדע פייגלעך ווייל עווענטשעלי דעי גאנא בי קאמפארטעבל און איים גאנא טעיק דעם. דאס איז די ערשטע מהלך. איבעית אימא לעולם אביצים. ניין. גזל דרבנן בלייבט נאר אויף די אייער. אויף די אויף די פייגל טאקע נישט דא קיין גזל דרבנן. ומדנפק רובו דעתיה עילויה. דיין גאנצע קשיא איז געווען אז ס'איז נישט דא קיין גזל דרבנן ווייל די איי איז א פארט פון די פייגל. ניין. ס'איז נישט קיין פארט מער פון די פייגל ווייל א מענטש איינמאל ס'איז שוין רוב איי אינדרויסן טראכט ער שוין פון די אייער. דאס איז מער ווייניגער די זעלבע מהלך נאר געטוישט ווי די גזל גייט ארויף אויף די מאמע אדער אויף די אייער. והשתא אבער דאמר רב יהודה אמר רב, רב האט געזאגט א הלכה אסור לסחות לסחות בביצים כל זמן שהאם רובצת עליהם. דאס טייטש רב איז מחדש אז ס'איז נישט פשט אז דו האסט א חיוב צו מאכן שילוח הקן. דו טארסט נישט קונה זיין, די קנין וועט נישט ארבעטן אין די אייער, כל עוד די מאמע איז דארטן, כל עוד די מאמע איז דארטן געהערט די אייער צו די מאמע, דו האסט נישט וואס עס צו טאטשן. אויב אזוי, איינמאל, ווי איז א ראיה פון די פסוק שלח תשלח את האם והדר את הבנים תיקח לך? ס'טייטש, די קנין ארבעט נאך, די תיקח לך ארבעט נאר נאך די מאמע איז אוועק פון דארטן, אז די מאמע איז דארטן העלפט נישט דיין קנין. אויב אזוי, אפילו תימא דנפלה לחצירו, כל היכא דאיהו מצי זכי ליה חצירו זכי ליה, וכל היכא דאיהו לא מצי זכי ליה חצירו נמי לא זכי ליה, שטימט זייער שיין. נאכאמאל, כ'האב געהאט א ברייתא, ברייתא זאגט אז כ'האב אייער אין א בירד האוז, און ס'איז מחויב מיט שילוח הקן, די קשיא איז געווען, זאל די אייער ווערן מיינס, ווייל חצר של אדם קונה לו, די תירוץ איז, רב האלט אז כל עוד די מאמע איז דארטן קען עס נישט ווערן דיינס, פארוואס? ווייל אפילו דו וועסט עס נעמען און נישט קונה זיין ווייל די מאמע איז דארטן, זעלבע זאך דיין חצר איז עס אויך נישט קונה. סאו, אזוי האט מען פארענטפערט די קשיא זייער זייער שיין. די פראבלעם איז, די ברייתא לייגט צו נאך ווערטער. די ברייתא זאגט אי הכי אסירים בגזל מפני דרכי שלום. סאו, זיי מיך מסביר ווען ווען איז דאס געשען? דער מענטש קומט, יא, איך האב א בירד האוז, א מענטש קומט אריין דארטן און וואס געשעט? ער שיקט אוועק די די פייגל, ברגע ער שיקט אוועק די פייגל און ער נעמט עס, איז דאך ער עס קונה, איך האב עס נישט קונה געווען, מיין חצר האט עס נישט קונה געווען. ברגע ער שיקט אוועק די מאמע איז דאך מיין חצר קונה, סאו אי דשלחה אויב ער שיקט אוועק די מאמע, גזל מעליא הוא ווייל ברגע ער שיקט אוועק די מאמע האט דאך מיין חצר טאקע קונה געווען, און ממילא טאר ער שוין נישט נעמען די אייער אלס רעגולער גזל, גזל דאורייתא. אי דלא שלחה, אויב ער האט עס נישט אוועק געשיקט די מאמע, הא בעי שלוחה, ער דער חיר איז אויך נישט קונה, איז נישט קיין פראבלעם פון גזל דרבנן, ס'א פראבלעם איז אז ער איז עובר אויף שילוח הקן אויכעט. סאו ווען איז ווען איז געזאגט געווארן די ברייתא בין איך נאכאמאל סטאק, ענטפערט די גמרא בקטן. מ'רעדט אז די ברייתא, מ'רעדט אז א קטן קומט עס נעמען. סאו נאכאמאל, די ברייתא זאגט אזוי, האסט אייער אין א חצר, ביסטו מחויב מיט שילוח הקן, אפילו עס איז אין דיין חצר, ווייל א חצר איז נישט קונה כל עוד די מאמע איז דארטן. אויב א קטן נעמט עס, איז דא א פראבלעם פון דרכי שלום. פרעגט די גמרא, וואס איז די ווארט פון א קטן? אז ער איז נישט מחויב מיט שילוח הקן, מילא קען ער עס נעמען אפילו ווען די מאמע איז דארטן, נעמט ער עס. איי איז עובר אויף שילוח הקן? האט נישט קיין שילוח הקן ווייל ער איז א קטן. פרעגט די גמרא, קטן בר דרכי שלום הוא? דו קענסט רעדן צו א קטן, דו זאגסט אים טו נישט זאכן וועגן דרכי שלום, מען קען דאך נישט רעדן צו א קטן, א קטן איז דאך נישט מחויב מיט גארנישט, אפילו נישט קיין דרבנן, ענטפערט די גמרא, הכי קאמר אביו של קטן, חייב להחזיר לו מפני דרכי שלום, אויב דיין זון קומט אהיים און ער זאגט אז אריין צו יענעם אין בעקיארד און האט און ער האט גענומען אייער, דארפסטו עס צוריק געבן מפני דרכי שלום אפילו יענער האט עס נישט קונה געווען ווייל די חצר האט נישט געארבעט, פארוואס האט די חצר נישט געארבעט ווייל אונז גיימיר מיט רב אז כל עוד די מאמע דארטן קען נישט די חצר ארבעטן, מיט דעם אלעם דארפסטו עס צוריק געבן, דו טאטע האסט א חיוב צוריק צו געבן ווייל איך וויל נישט אז דיין שכן זאל פייטן מיט דיר איבער די אייער פון די קינד. געוואלדיג, אונז גיימיר אריין אין די נעקסטע הלכה. וואו? אין די נעקסטע משנה. המשכיר בית לחבירו, יעצט אז מ'רעדט אין די צייטן obviously ווען ס'איז נישט געווען א לוח, סאו דארטן האט עס געקענט זיין חי'ש, דארטן געקענט ממש זיין די אישו, ס'איז אביסל א continuation וואס איז געשטאנען אין די פאריגע בלאט וועגן רענטן און מודיע זיין, סאו המשכיר בית לחבירו, א מענטש דינגט א הויז פון זיין חבר לשנה, ער זאגט פאר א יאר, און ס'איז געשען, א בית דין האט decided, מ'האט זיך צוזאמגעזעצט, און מ'גייט מתעבר זיין די שנה, און וואס טוט זיך יעצט? די הלכה איז, נתעברה לשוכר, די משנה. נאכאמאל, המשכיר בית לחבירו לשנה, נתעברה השנה, נתעברה לשוכר, די שוכר האט פארדינט, since ער האט געדינגען די הויז פאר א יאר, נישט פאר 12 חדשים, איז 13 חדשים אויך א יאר און ער דארף נישט צאלן מער רענט, איין חודש האט ער פאר free. השכיר לו לחדשים. אבער אויב ער האט אים פארדינגען פאר 12 חדשים, נתעברה השנה נתעברה למשכיר, ווייל ס'איז דא נאך א חודש. איך ווייס נישט שכר לימוד דא גייט עס עפעס אין בעלז מיין איך אזוי מיין איך. ס'איז ביי די יונגלעך. יא, כ'ווייס נישט עפעס אזא. אדער ביי ביידע אדער נישט ביי ביידע, וואס האט עס וואס האט איינס מיטן צווייטן? okay. So. יא. okay, מעשה בציפורי. מעשה בציפורי, ס'איז געווען א מעשה פון א מענטש אין ציפורי, באחד ששכר מרחץ מחבירו, ער האט געדינגען א ספא פון זיין חבר, ובשנים עשר זהב לשנה, ומדינת זהב לחודש, so דא דארף מען צולייגן א רגע פאר מ'מישט אריבער, ער האט געזאגט ביידע, מ'גייט באלד מאכן א גרויסע emphasis פון דעם, ער האט געזאגט בשנים עשר זהב לשנה, איך דינג עס פאר 12 שטיקלעך גאלד פאר א יאר, מדינת זהב לחודש. so ער זאגט ביידע. זאגט די גמרא בא מעשה בפני רבן שמעון גמליאל ובפני רבי יוסי ואמרו יחלוקו את חודש העיבור. מען זאל עס צוטיילן. ס'איז א דרייצנטע חודש, צוטייל fifty fifty, דארף באצאלן נאר א האלבע. פרעגט די גמרא גלייך מעשה לסתור, איך פארשטיי נישט. האסט יעצט געענדיגט זאגן אז אויב מען באצאלט, אויב מען rent עס פאר א יאר, דארף ער, א יאר דארף מען נישט צאלן, א חדשים 12 חדשים דארף ער יא צאלן. און וואס געשעט ביי די מעשה פון די ספא? זאגט די גמרא, ניין, ואם אמר ליה בשנים עשר זהובים לשנה ובדינר זהב לחודש יחלוקו, אויב ער זאגט ביידע דארף מען מאכן א חלוקה, מעשה נמי בציפורי באחד ששכר מרחץ מחבירו בשנים עשר זהובים לשנה ובדינר זהב לחודש, ובא מעשה בפני רבן שמעון בן גמליאל, ובפני רבי יוסי ואמרו יחלוקו את חודש העיבור. Beautiful. יעצט לאמיר רגע מסביר זיין וואס געשעט דא ביי די מעשה פון זאגן ביידע. נאכאמאל, אונז זאגט מיר א הלכה אזוי, א מענטש דינגט פאר א יאר, א יאר איז ער פטור אויף די חודש וואס איז צוגעקומען, ווייל א יאר, די יאר איז געווארן גרעסער, וואס זאל איך טון? 12 חדשים דארף ער יא צאלן פאר דעם חודש. וואס טוט זיך אז ער זאגט ביידע? ער זאגט איך דינג עס, איך צאל דיך 12 טויזנט דאלער פאר די יאר, א טויזנט דאלער פער חודש. ער זאגט ביידע. ס'איז געשטאנען אין משנה יחלוקו. יעצט ס'איז דא א מחלוקת אין גאנץ שס, ווען א מענטש זאגט צוויי זאכן, מיינט ער די ערשטע, מיינט ער די צווייטע, אדער איז עס א ספק? ס'הייסט תופס לשון ראשון, תופס לשון אחרון. יא אבער וואס וואס האט ער געמיינט די אמת'דיגע? עס איז דאך מורא'דיג נוגע, עס איז א טויזנט דאלערדיגע מחלוקת, עס קען זיין אסאך מער. יעצט, פשטות sound עס ווי די משנה נעמט אן אז ס'איז א ספק, איך ווייס נישט וועלכע ער האט געמיינט עכט, ממילא העל איך זאגן יחלוקו. יא אבער ס'מיינט א חילוק פון טויזנט דאלער, ס'קען זיין א חילוק אין מיליאן דאלער, וואס זאל איך טון? וואס האסטו געזאגט? ער מיינט די עכטע די ערשטע, ער מיינט די עכטע די צווייטע, ער מאכט ביידע. Okay, so דו גייסט, so דו פארשטייסט אז תופס לשון אחרון, whatever א מענטש זאגט, ער מיינט די צווייטע, ער מיינט עס נאר מסביר צו זיין ער מיינט די צווייטע, okay. So לאמיר זעהן, so פשטות, ווא? So פשטות די גמרא גייט מיט אזא passive מהלך מיט א יחלוקו. אונז ווייסט מען נישט, כ'ווייס נישט וועלכע האט געמיינט די עכטע, צוטייל דיך אין האלב. אמר רב, קומט רב, און רב זאגט, אי הוה התם, אויב איך וואלט געווען דארטן אין ציפורי ביי די מעשה פון אסאך אסאך יארן פארדעם, כ'ווייס נישט וויפיל פונקטליך יאר פארדעם, פון רבי שמעון גמליאל, וואלט איך גע'פסק'נט הוה ינן כולהו למשכיר. איך וואלט אלעס געגעבן פאר די משכיר, meaning to say, די משכיר, די משכיר איז די, אויב ער דארף יא באצאלן גייט מען מיט די חדשים, גייט מען אזוי ווי יענקי געזאגט. איך האלט תופס לשון אחרון, meaning to say, אז ער האט געזאגט פאר א יאר 12 טויזנט דאלער, טויזנט דאלער פער חודש, גיי איך מיט טויזנט דאלער פער חודש, אז דא 13 חדשים דארף ער צאלן 13 טויזנט דאלער. איך גיי מיט תופס לשון אחרון, אזוי זאגט רב, מילא ווען איך וואלט געווען דארט וואלט איך נישט געזאגט יחלוקו. פרעגט די גמרא, איך פארשטיי נישט וואס רב קומט דא זאגן, רב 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 האט נישט געזאגט סתם איבריגע ווערטער, דו ביסט קומען מיט דיר זיין אין בית מדרש אז דו האלטסט תופס לשון אחרון, אונז ווייסט מען וואס דו האלטסט, מאי קא משמע לן, תופס לשון אחרון, הא אמרה רב חדא זימנא, רב האט שוין אמאל געזאגט אין בית מדרש אז ער האלט תופס לשון אחרון, דאמר רב הונא אמר רב אמר בי רב, רב הונא וואס איז געווען א גרויסער תלמיד פון רב האט נאכגעזאגט בשם רב אזוי, א מענטש קויפט א זאך, קויפט א קאר, און ער זאגט ער גייט באצאלן א סטירא מאה מאה, די פראבלעם איז אז א סטירא איז א געוויסע מטבע וואס איז ווערד נאר ninety six מאה. ער זאגט אזוי, א סטירא, איך גיי עס קויפן פאר א סטירא מאה מאה. אויב ער זאגט פארקערט, איז די הלכה ער דארף באצאלן מאה מאה. וואס טוט זיך אויב ער זאגט פארקערט, מאה מאה א סטירא, איך קויף עס פאר הונדערט מאה, וואס וואס דאס מיין איך צו זאגן אן א סטירא, איז א סטירא. זע איך קלאר אז רב לערנט תופס לשון אחרון, מען דארף אייביג גיין מיט די צווייטע לשון, אויב אזוי וואס האט מען קומען דא זאגן, זאגט מען עס איז נישט קיין ראיה, ווייל אם התם הוה אמינא פירושי קא מפרש. ס'טייטש דארטן איז אסאך מער פארשטענדליך צו זאגן תופס לשון אחרון, וועגן ס'קען זיין ער איז עס מסביר. א מענטש למשל, לאמיר נעמען ביידע examples און רש"י מסביר ביידע. למשל אז א מענטש זאגט ער גייט עפעס קויפן פאר אן אסתירא, אסתירא איז ninety six מאה technically, און ער זאגט נאך פון מאה מאה, מיינט ער צו זאגן, נישט א רעגולער אסתירא, איך מיין א פעטע אסתירא, זאלסט מיר צולייגן ס'זאל זיין מאה מאה. אויב ער זאגט פארקערט, מאה מאה אסתירא, מיינט ער צו זאגן, כ'וויל עס קויפן פאר מאה מאה, אבער נישט קיין רעגולער טייערע מאה מאה, כ'רעד שוואכע מטבעות וואס איז נאר עכט ניינטי סיקס וועליו. סאו דעמאלטס קען זיין תפס לשון אחרון נישט פשט ווייל ער האט געזאגט צוויי זאכן, ער זאגט איין זאך, ער איז נאר מסביר וואס ער זאגט. אבער וויאזוי ווייס איך אז רב לערנט אין די גאנצע וועלט תפס לשון אחרון? וועגן דעם האט רב געמוזט זאגן אין די הלכה. נאכאמאל וואס איז די פיידא? א מענטש האט געזאגט ער גייט דינגען א הויז פאר צוועלף טויזנט דאלער פאר א יאר, טויזנט דאלער פער חודש, גייט רב מיט די תפס לשון אחרון און ער האלט אז מען דארף צאלן, א חודש איז דא דרייצן, א יאר וואס איז דא דרייצן חדשים דארף מען צאלן דרייצן טויזנט דאלער ווייל ער האלט תפס לשון אחרון, דאס איז שיטת רב. ביוטיפול. פארשטייט זיך אזוי ווי ס'גייט אייביג אין שס, שמואל זאגט, ניין, שמואל זאגט איך האלט בעצם תפס, איך האלט אז ס'איז א ספק. תפס לשון אחרון תפס לשון ראשון, ס'איז א ספק. אונז גיימיר האבן יעצט צוויי שיטות, סיי ר' נחמן, סיי שמואל גייען האלטן אז ס'איז א ספק. נאר דא איז דא זייער אינטערעסאנטע זאך. די שאלה איז, וואס טוט מען ווען מ'האט א ספק? איז אונז ווייסט מען, סומכוס וועט לערנען, ממון וואס איז א ספק, צוטיילט מען. סאו סומכוס גייט זיכער לערנען אז מ'דארף צוטיילן די געלט half and half. די רבנן וואס זיי קריגן זיך מיט סומכוס, זיי לערנען המוציא מחבירו עליו הראיה. דו האסט א ספק, דו ווילסט מוציא זיין, ס'איז דא א ספק, ווילסט מוציא זיין געלט פון א צווייטן, ברענג א ראיה, אויב דו ברענגסט נישט קיין ראיה קענסטו נישט מוציא זיין קיין געלט. סאו פשטות אין די case אז ס'איז א ספק קען מען נישט מחייב זיין די שוכר צו צאלן רענט. אזוי וואלט מען ווען געזאגט. סאו לאמיר זעהן וואס מען גייט actually טון אין די case. אונזער משנה האט געזאגט יחלוקו, יא מען דארף געדענקן אונזער משנה האט זיכער געזאגט יחלוקו. סאו קומט שמואל, שמואל זאגט אזוי. שמואל זאגט בבא באמצע חודש עסקינן. אונזער משנה וואס זאגט יחלוקו איז נאר ווייל ער האט געפאדערט פון אים אין די דרייצנסטע חודש. אדר ב', גלייך נאך פורים קומט ער צו צו אים און ער זאגט אים, דו קענסט מיר צאלן רענט פאר די איבריגע חודש? סאו okay מען לויפט צום רב, ס'איז א ספק, סאו ס'איז א ספק אינמיטן אינמיטן חודש, איז אויף דעם זאגט שמואל גיי איך גיין אזוי, די ערשטע פופצן טעג פון די חודש האסט האט די שוכר שוין געוואוינט און דו משכיר ווילסט ארויסציען געלט פון אים, המוציא מחבירו עליו הראיה, האסט נישט קיין ראיה אויף די פופצן טעג, האסט נישט קיין ראיה וועלכע זייט, מילא קענסט נישט מוציא ממון זיין. אבער אויף די נעקסטע פופצן חדשים זאג איך get out of the house, either you pay either you get out. סאו אויף די נעקסטע פופצן חדשים דארף ער אים טאקע באצאלן. סאו ער האלט אז המוציא מחבירו עליו, ער האלט אז בעצם גיי איך מיט המוציא מחבירו עליו ראיה מילא אין די case קען מען נישט מוציא ממון זיין. נאר אויב ער כאפט אים, אויב ער כאפט אים פאר די חודש, קען ער אים זאגן get out, אז נישט באצאלסט. אויב ער כאפט אים נאך די חודש, טאקע too bad on him. דאס האלט שמואל. אז מען גייט אויך זאגן דא המוציא מחבירו עליו ראיה, און אונזער משנה גייט בעצם חולקין גייט אויך ווי רבנן פון המוציא מחבירו עליו ראיה, נאר מען רעדט אין א case פונקט האט אים געטראפן שושן פורים אויף אדר ב'. סאו לאמיר זאגן אינעווענדיג שמואל אמר בא באמצע חודש עסקינן, אבל בא בתחילת החודש, כולה למשכיר. אויב ער קומט אנפאנג חודש, גייט די גאנצע פאר די משכיר ווייל ער קען אים ארויסווארפן. איך וויל נישט זאלסט וואוינען דארטן בספק. אויב דו ווילסט וואוינען דארטן זאלסטו מיר געבן מיר א טשעק. בא בסוף חודש כולה לשוכר. פארוואס? ווייל ער קען נישט ארויסנעמען די געלט פון די שוכר אן קיין ראיה. די פראבלעם איז, מי אמר שמואל לא אמרינן תפס לשון אחרון? שמואל האט דען געלערנט לא תפס לשון אחרון? ס'טייטש, ס'קומט דא אויס אז שמואל זאגט אז ס'איז א ספק, ווען א מענטש זאגט צוויי זאכן, וואס ער מיינט צו זאגן איז א ספק. די פראבלעם איז אז איך האב א אנדערע statement פון שמואל, וואס ער גייט יא מיט תפס לשון אחרון אזוי ווי רב. והא רב ושמואל דאמר תרוייהו, א מענטש זאגט אזוי, כור בשלושים אני מוכר לך. כ'קויף א כור פאר דרייסיג סלעים, א כור האט דרייסיג סאה, סאו technically ווען א מענטש זאגט א כור בשלושים מיינט צו זאגן איך קויף דיר א סאה פאר א סלע, סאו כור בשלושים איך קויף דיך א גאנצע כור וואס איז דרייסיג סאה פאר דרייסיג סלעים, יכול, אבער וויבאלד ער האט עס געזאגט כור בשלושים, ער האט עס געזאגט אין איין אין איין מאס, ער האט געזאגט איך פארקויף דיר א גאנצע כור פאר דרייסיג סלעים, איז יכול לחזור בו אפילו בסאה אחרונה. קען די מוכר צוריק ציען אפילו יא ער קומט פון אים ער נעמט א באקס אויף א באקס א סאה אויף א סאה סאה ביז ער האט שוין גענומען twenty nine סאה איך קען ארויס קומען און זאגן האלא stop צו load ן די קאר איך וויל צוריק ציען די מכירה וויבאלד ער האט אים געזאגט איך פארקויף דיר נאר א כור פאר דרייסיג ווילאנג דו מאכסט נישט משיכה אויף די גאנצע כור איז די sale נישט אריבער קען איך צוריק ציען אזוי איז די הלכה ביי כור בשלושים וואס טוט זיך כור בשלושים סאה בסלע איך זאג ביידע א רגע, מ'דארף אויסשמועסן, דאס שטייט נישט אין ברייתא. פארשטייט זיך אויב ער זאגט סאה בסלע, ער פארקויפט די דרייסיג סאה פאר דרייסיג סלעים, פארשטייט זיך וועלכע באקס ער מאכט משיכה קען מען נישט צוריק ציען אויף יענע באקס, ווייל שוין געווען די קנין אויף יענע באקס איז דרייסיג transactions. וואס טוט זיך אז ער זאגט ביידע? כור בשלושים, סאה בסלע, ער זאגט ביידע, סאו וועלכע, זאג איך אז ס'איז איין transaction אדער דרייסיג transactions? איז די הלכה, ראשון ראשון קנה. די הלכה איז אז מ'גייט מיטן צווייטן און ס'איז דרייסיג transactions, און שמואל גייט דערמיט. רב איז דאך פשוט אז ער גייט מיט די צווייטע לשון. כ'זע אבער שמואל האלט אויך אז מ'גייט מיט צווייטע לשון, סאו וואס קומט ער מיר זאגן גאנצע צייט הסברים אין אונזער משנה אז ער קען נישט decide ן צווישן תפס לשון ראשון און תפס לשון אחרון? ער ווייסט זייער קלאר וואס ער לערנט. ענטפערט די גמרא, התם טעמא מאי משום דתפס, הכא נמי דתפס, זאגט די גמרא דו כאפסט נישט, שמואל האט אויך א שאלה דארטן צו תפס לשון ראשון תפס לשון אחרון, און שמואל פסק'נט דארטן נישט ווי רב, שמואל זאגט דארטן וויפיל באקסעס ער האט ארויסגענומען איז ער מוחזק, איך גיי ווידער מיט מוחזק, די זעלבע וואס איך טו אין מיין משנה. ס'איז א שאלה צו ס'איז איין טרענזעקשאן צו צוויי טרענזעקשאנס, אויף וויפיל באקסעס ער האט שוין איז ער שוין מוחזק, קען ער שוין נישט צוריקציען ווייל ס'איז דאך א ספק, קען ער עס נישט מוציא זיין, די זעלבע זאך פארקערט. סאו דאס איז אלעס געווען שמואל, וויאזוי שמואל דיעלט מיט די פראבלעם. קומט ר' נחמן, וואס ר' נחמן איז געווען די גרויסע רב בימיו אין חושן משפט, זאגט ר' נחמן אזוי, קרקע בחזקת בעליה קיימת. איך האלט אז תפס לשון אחרון תפס לשון ראשון ס'איז א ספק, איך גיי מיט שמואל. איך גיי נישט ווי רב, ס'איז א ספק. סאו ממילא נאכאמאל וואס איז אונזער קעיס וואס אונז רעדן לאמיר זיך דערמאנען, א מענטש האט געדינגען א דירה און ער האט געזאגט אז איך צאל 12 טויזנט דאלער פאר א יאר, טויזנט דאלער פער חודש, ער האט געזאגט ביידע לשונות, סאו די דרייצענטע חודש איך ווייס נישט אויב ער דארף באצאלן צו נישט א ספק, אבער איך האלט אנדערש ווי שמואל, איך האלט נישט אז ווען א טענענט וואוינט אין א דירה איז ער מוחזק אז ער דארף נישט באצאלן פאר די פאר די משכיר ווייל די משכיר דארף ברענגען א ראיה, די פארט איז נישט אמת, דו קענסט וואוינען אין די דירה ביז איבערמארגן, די דירה געהערט פאר וועמען? פאר די באלבאס. ממילא מיט דיין וואוינען דארטן ביסטו נישט געווארן מוחזק און דו מוזט נישט באצאלן אן א ראיה. דו מוזט באצאלן regardless ווייל דו האסט געוואוינט אין יענעמ'ס דירה. יענער איז מוחזק. דיין זיצן אין די הויז מאכט דיך נישט מוחזק אויף די רענט. דו דארפסט באצאלן ווייל דו האסט געוואוינט אין די דירה. ער איז מוחזק אין די קרקע. דאס איז ר' נחמנ'ס חידוש. ר' נחמן אמר קרקע בחזקת בעליה קיימת. אפשר אין מטלטלין וואלט איך אויך געהאלטן ווי שמואל. נאר אין קרקע ארבעט עס נישט, מאי קא משמע לן תפס לשון אחרון היינו דרב, אף על גב דמהפך מיפך. זאגט די גמרא, ר' נחמן לערנט נישט תפס לשון אחרון, ער לערנט נישט קיין חילוק וועלכע לשון, ס'איז א ספק. נו וואס דען קרקע בחזקת בעליה קיימת. סאו נאכאמאל וואס אונז האבן דא איז, ווען א מענטש זאגט א צוויי לשונות, אונזער משנה האט געזאגט יחלוקו, רב לערנט תפס לשון אחרון, סאו whatever די אחרון איז, אויב די אחרון איז די שנה איז די שנה, אויב די אחרון איז די חדשים איז די חדשים, און שמואל לערנט תפס לשון שמואל לערנט ס'איז א ספק, נאר ס'ווענדט זיך ווער ס'איז מוחזק, סאו ס'ווענדט זיך ווען אין די חודש דו קומסט, און ר' נחמן זאגט, אין מטלטלין בין איך מיט דיר, אבער אין קרקע איז נישטא אזא זאך, ס'ווערט מוחזק מיט דעם וואס דו וואוינסט דארט. לאמיר לערנען נאר די נעקסטע שטיקל גמרא, מ'רעדט שוין פון ראיות און פון ברענגען המוציא חברו צו פון א משכיר, בעו מיניה מרב ינאי, שוכר אמר נתתי ומשכיר אמר לא נטלתי, מורא'דיגע דין תורה, ס'קען זיך מאכן, היינט מאכט זיך עס ווייניגער ווייל ס'איז דא, דארפסט usually proof, but ער טענה'ט איך האב געגעבן, א מענטש וואס וואוינט אין קעש, באצאלט אין קעש, ער זאגט איך האב שוין געגעבן די רענט, קיינמאל נישט געגעבן, שוין וואס טוט זיך? סאו, נאכאמאל בעו מיניה מרב ינאי, שוכר אמר נתתי, די טענענט זאגט כ'האב דיר באצאלט לעצטע וואך, משכיר זאגט קיינמאל נישט געשען, על מי להביא ראיה, ווער דארף ברענגען א ראיה? זאגט די גמרא, okay, קודם כל איז אזוי, אי בתוך זמנו תנינא, אי לאחר זמנו תנינא. בתוך זמנו איז דא א חזקה, קיין איין מענטש באצאלט נישט פאר די deadline. ס'איז דא א חזקה מענטשן באצאלן נישט פאר די deadline, סאו אז מ'קומט פאר די deadline, איז דאך א חזקה נישט, נאך די deadline איז א חזקה יא, סאו ווען איז דיין שאלה? ווי איז די ראיה? די ראיה איז א משנה, די משנה רעדט פון פדיון הבן. מת האב, א אינגערמאן און זיין טאטע איז געשטארבן. איז בתוך שלושים יום נעבעך אז די טאטע איז געשטארבן אין די דרייסיג טעג פון די baby, בחזקה שלא נפדה, קען זיין זיכער ער האט נישט פודה געווען זיין זון ווייל קיינער נישט פודה זון פאר מען מוז, עד שיבא ראיה שנפדה, ביז מען ברענגט א ראיה אז מען האט יא געמאכט א פדיון הבן פאר די צייט, לאחר שלושים די טאטע נעבעך אוועק נאך דרייסיג טעג פון די baby, דעמאלטס בחזקה שנפדה עד שיאמרו לו שלא נפדה, ביז מען וועט אים זאגן שלא נפדה, וואס הייסט זאגן? איי ראיה? סאו רש"י זאגט אז פארשטייט זיך ביי פדיון הבן קומט נישט אריין קיין איין כהן קען נישט קומען צו א אינגערמאן האלא דיין טאטע נעבעך אוועק גלייך נאך זעהן דרייסיג יאר געב מיר געב מיר פינף סלעים doesn't work that way ווייל איך קען דיר זאגן גיי ווי די פעפער וואקסט איך גיי זוכן א אנדערע כהן איך האב קיין איין כהן קען נישט פירן קיין דין תורה אין די הלכה סאו סאו וועגן דעם איז די לשון אביסל אנדערש אז א מענטש האט א חיוב זיך אויסצולייזן אדער זיך נישט אויסצולייזן ביז די neighbors זאלן אים זאגן ס'איז יא געווען אדער נישט געווען סאו דאס איז די לשון דא שנאמר עד שיאמרו לו שלא נפדה אבער על כל פנים וואס שטייט אין די ברייתא? תוך זמנו אין דרייסיג טעג באצאלט נישט קיינער, דא א חזקה מען באצאלט נישט, ממילא די זעלבע זאך ביי די דין תורה פון די קעש, די רב וועט פרעגן ווען דארף מען באצאלן, שוין אריבער די date פון באצאלן, אויב ס'איז נאכנישט אריבער די date האט ער זיכער נישט באצאלט, אויב ס'איז אריבער די date האט ער זיכער יא באצאלט, נעם מיך אן אז ער האט באצאלט און דו דארפסט ברענגען א ראיה אז ער האט נישט באצאלט. סאו אויב אזוי ווען איז די מורא'דיגע בעיא פון רב ינאי? זאגט גמרא לא צריכא ביומא דמשלם זימניה, די deadline, די פיפטע, די deadline, יענע טאג האבן זיי שוין די דין תורה. און וואס איז די שאלה? די שאלה איז אזוי, מי עביד איניש דפרע ביומא דמשלם זימניה או לא? אין די טאג פון די deadline איז דא, נעם איך אן אז מענטשן האבן באצאלט, צו מענטשן האבן נישט באצאלט, ווער דארף ברענגען א ראיה דעמאלטס? דאס איז די שאלה. אמר להו רבי יוחנן תניתוה, זאגט ער אויף דעם, איך האב עס אויך געלערנט. אז וואס? א מענטש וואס ארבעט פאר איינעם איז די הלכה שכיר בזמנו נשבע ונוטל. די הלכה איז אזוי, א מענטש וואס איז געהייערט ביי איינעם צו ארבעטן, און ער האט די דין תורה, האסט מיר געגעבן מיין paycheck צו האסט מיר נישט געגעבן מיין paycheck, און די דין תורה איז אפילו אין די טאג ווען מען דארף געבן די paycheck, איז די הלכה וואס מען גייט טון איז אז מען גייט זאגן אז די פועל קומט אין בית דין, ער שווערט אז ער האט אים נאכנישט געגעבן די פעיטשעק און ער באקומט די פעיטשעק, איז א נשבע ונוטל. ס'איז איינע פון די פאר פלעצער וואס חזל האבן מתקן געווען א שבועה, ער שווערט אז ער האט נאכנישט באקומען, און מיט די שבועה האט ער א רעכט צו נעמען געלט פון די בעל הבית. אבער דאס איזדווקא וויבאלד ער איז א פועל, לאמיר זען די גמרא שמועסט עס אויס. שכיר הוא דווקא א ארבעטארער, דרמו רבנן שבועה עליה וואס די חכמים האבן געגעבן א שבועה אויף אים, משום דבעל הבית טרוד בפועליו, וואס טייטש די גמרא שמועסט עס אויס אין אפאר פלעצער אין שבועות נאך פלעצער, אז אן ארבעטארער, א מענטש וואס האט אסאך ארבעטארער, ער קען נישט געדענקן יעדער איינער צו ער האט יא געגעבן נישט געגעבן, ס'איז זייער okay אז ס'איז זייער נארמאל אז ער צומישט זיך, since ס'איז okay ס'איז צומישט זיך האט חכמים געגעבן א רעכט פאר דיין ארבעטארער צו געבן א שבועה און מיט דאס זאל זיין א רעכט אז זיי קענען נעמען געלט. דאס איז אלעס ביי א פועל, מה שאין כן אין גאנץ שס, אבל הכא נארמאל, שוכר מהימן, די שוכר איז באגלייבט. וואס טייטש? המוציא שכרו עליו ראיה, דו ווילסט מוציא זיין געלט פון מיר, ביסט באגלייבט, so אפילו אין די טאג פון די deadline, איז ווער באגלייבט? די שוכר. נאר וואס דען, so איז א כופר הכל. נאר וואס דען, מען האט מתקן געווען יארן שפעטער א שבועת הסת, און דאס איז די שבועה בשבועה, דאס איז די שבועת הסת וואס מען דארף דא געבן. שוין, גרייט זיך אויף מתן תורה, איך האב נאר געזען נאר איין נקודה, איך האב געזען פארוואס הייסט נישט שבועות זמן קבלת התורה, זמן מתן תורה, מען דארף דאך זאגן זמן קבלת התורה, so לעצטע וואך האב איך געזען א ווארט אז ווייל די קבלה ווענדט זיך אין יעדעם איינעם, ס'איז וויפיל ער איז גרייט צו מקבל זיין. ס'איז דא א מתן, שבת האב איך געזען פונקט פארקערט, טאהשער רבי זאגט, ס'הייסט זמן מתן תורה ווייל מ'געט עס regardless צו דו ביסט מקבל צו נישט ווערט עס געגעבן. קענסט decide ן אריינצוטאן און צו נישט.